Dab ntxuav khiav xwb. Poob plig tas, poob plig tas. Twb hnov tias koj deev ntawm niag poj nrauj nyob puag pem peb qaum zos. Koj mas, kuv nyuj xav, twb tias koj mus deev niag zaum ib tham tso. Kuv twb hnov tias koj mus deev lawv niag poj nrauj pem peb qaum zos pem, koj txiv mas xiam nyiaj ntau kiag, koj txiv mas txhuv muab koj tua no sav. Yog kawg npawg, thaum tod ces wb sib tham dhau na. Kuv xav tias muab deev kiag nws thiaj nco kuv no. Npawg, thaum deev tag yus zoo npaum li cas cas ho mus deev na? Npawg, zoo kawg, yog deev tiag deev ntawd mas zoo nyob tiag tiag. Yog ntawd xav sim kawg, zoo koj siab heev npawg. Tos nag hmo kuv tuaj koj, koj ntub tas tej no. Koj pij no, pij no sav. Thaum hnov luag tej tias thaum deev tag nrho los ib txhia kua no, puas yog? Tej deev tas ces los ib txhia kua ntxhais mas, los kua ntxhais txhia dawb txhua paug. Ntxhais los, es thaum deev tag ntawd twb hnov lawv tias thiab thiab no sav. Kuv thiab tiag npawg. Thiab thiab los, thiab kawg. Deev no mas ntshe zoo nyob tiag tiag thaum los ntawd, thaum los ntawd zoo nyob kawg yom. Nrhiav yog pom ces deev kiag yom. Luag tej txwm tias, ab tsi, dauj mus thawj dab ces kawg tuag no tiag yom. Ntshai dab, ntshai dab ntag. Kuv pom dab, yog pom dab ces pom neeg ces tsuav ntsuag, yog pom tib neeg ces tsuav ntsuag, pom dab ces khiav, los tias dab ces txaus ntshai tiag los. Dab no mas caum caum neeg no txaus ntshai. Dab, pais, pais, dab txaus ntshai tiag, txaus ntshai li dab, peb tus muaj dab ces. Ua npawg cas, koj muab niag dab ntsaws ya twg? Dab ntsaws ya pog tod. Muab tau tiag kuv ntshai tsam tom kuv muab ntsaws. Niag dab ntawd khiav xwb. Ua txaus ntshai kuv, txaus ntshai kuv. Sab dhau. Dab caum kuv sab dhau. Poob plig tag li. Cas li, poob plig tas li. Poob plig tas li. Dab tsis ntuag tag li. Ntshai ntshai rau. Tej laj kab no khov tau tso lawm. Tsis khov li as. Tej laj kab no yus nkees ces yus mus hais yus ob niag npawg tuaj nrog yus. Neb muaj pob kws kuv, ob niag npawg, koj pab tsis los neb na. Dab caum ua npawg, dab caum ua, dab caum ua twg rau, dab nyob pem, coj kuv mus saib, koj cas, es koj kam mus, dab caum, neb txog dab mus ntshai, kuv txawm kho no neb khiav ua luj li os, kuv cia li ntshai neb li os npawg. Kuv xav tias ntshe ab tsi thiaj los no. Dab pem roob pem dab caum ua, dab nyob pem roob pem, dab nyob pem roob. Es koj puas tau pom dab dua li os? Tsis tau pom li os. Koj ntshai dab npawg. Yog neb hais dab mas kuv ntshai os. Kuv txeeb no ua cas, yawg xav pom ces kuv coj yawg mus saib tes os. Pom lam mus ne, tos maj kuv xav. Yog los. Koj tus no nam ntawd. Kuv na ib ces kuv au koj tus no koj txhob tus thiab. Koj tus no. Kuv na, kuv dam Nuj Npau, dam tsis tau mas dam kuv tus me no xwb. Yog me no kuv tus nra. Kuv hnov luag tej tias ua yuav ntaus dab mas xuas pas txiv duaj ntaus thiaj yeej no. Kuv twb niag pas xyoo tsis yeej. Yog los kuv muaj no tsis yog pas txiv duaj tab sis ntaus mob mob tsis yeej ko yog. Yog mob neb ntaus kom yeej xwb. Kuv tus no plaub tug no sib pab yeej kiag yog. Pais peb pais xyuas, pais peb pais xyuas. Dab ntawm koj, dab ntawm Tus nws siav thiab, kuv khaws ib daim coj ua tsuag rau. Yus laj no, zoo no, es tau muab neb rau los. Kuv khaws daim no tso. Ua tau me, sab dhau zaum no. Sib tw tias mas me npawg, dab twb tuag tsis muaj dab caum. Yog kuv txhob pab neb mas xyov, yog neb txhob los ntsib kuv, kuv txhob pab neb mas xyov, neb ntaus puas yeej li. Kuv keej, Tes mas ntaus no, tes tes li no. Li no tias ua no ces kuv tsis theeb xyuas es. Npawg, yog no qhov muaj koj dab thiaj ntshai. Koj no. Keej tau. Mob mob kuv hais tsis ne. Puas yog paj ntxoog ne? Tsis yog li tej no. Tsis yog los. Ua yog li tej qhov muag cuag tsi no li. Txaij tug no yuav tsum yog paj ntxoog yog. Paj ntxoog keej keej yees los yees sab sab npawg. Saib tiag. Niag no cas ho txaij caum lawm peb ne. Tus nyob nov li. Zoo zoo npawg. Thooj thooj tsov yog yog kawg yog. Zoo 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 no mas caum lawm no. Ua no yog. Zoo kiag mas. Kuv txiv nrog qhov peb muab ntaus tawg tas lawm. Kab li. Ua tsis ple, tsis ple, tso khiav.